Deithor Government Model College along non-teaching staff post 4th grade, 3rd grade advertisement ke klangapot STH quota STH atum amen ke klangpon ka videt aputhak Deithor local anparta ong dungara atum pen ning kangsamse chepaklang. Patumi Nipain Koraisier ni Lakain Koratrok Durabagori MSc constituency under Deithor Government Model College along non-teaching staff 4th grade 3rd grade advertisement post ke klangpot STH quota sita me STH atumaphan amena vedet pen ajok Deithor local atum pen ning kangsamse chepaklang po. Karbianglong 1952 aning kan pen piningan ke 72 years an plenget lo. Karbianglong Termas Council Kachari pon lapen Karbianglong ke STH pusi hok pon lo lapen pinangan department along ke 4th grade 3rd grade service ke STH atumsi longlap nangjia pot lo sita me non ke department tin ta 4th grade 3rd grade a service anta akeche so tumsi longlap lo sita me ke Karbianglong anwan pot si Karbia tumsi longvek nangjia rondo thik lason thak si Ladakh Deithor Government Model College along ta non-teaching staff 3rd grade 4th grade advertisement post ke klangpot STH atumamena matsi avedet lake URPR OBC STP atumsi ke klang ke do lasi Bogajan LAC Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numol Momin Higher Authority Karbianglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Local MAC Anpart Education EM Richard Tokbi Karbianglong Social Organization KC atum pen chenglok labangso Deithor Government Model College along 3rd grade 4th grade advertisement post ke klangpot STH amena vidyadapol initiative nang endurinti thapusi Deithor local atom pen tuning ripon padu lasi bangso puthake cancel vek nangji pusi Deithor local atom pen pachini pong aphan akiru pilo nilitum ke phat teng melang litum nang pali thega pot lasi nilitum perang ke amai ke phalam thila henlo kedam tang por adak Deithor Government Model College along Horengawar side anghoi ka paklang 3rd grade lapen 4th grade laso long litum ning kangsamse aputhak si pini lamthi chepaklang ponji laso puthak kedam tang por stame nilitum chisong pon lo je 3rd grade lapen 4th grade Deithor Government Model College along STH aphan kota avedya pot lake chokche lapen reschedule nai punilitum council authority atum han kachuning ri pado ponlo nilitum kachuning ri pado det pen afi sitame thangnat sitame council atum ahin pen initiative ken pon mate RD nang NP avedya lason si thek ponlo lasi puthot pini phongthom aphong sitame nilitum laso puthak si lamthi chepaklang ponlo lasi ahok pela lamthi la hello ladak 3rd grade lapen 4th grade along okay hala ST plane aphanta reservation do lapen OBC aphanta reservation do tangte kupi pot si STH aphan ke la reservation kota pa vedalo athi non amar ladak karbia khai mate STH abang ke inuit si ladak teaching staff long theklong ladak non amar lo thanun bom lapen non teaching staff long abang ke STH pu bang ke inut ta velang tangte kupi pot si la STH kota bang pawi pondelo la sinili tu abang ke ningipung chepaklang lo prabjin pe la bang reschedule nai kali lipute la 6 schedule arlo si la so college ta dolo apot si la STH kota bang ke bivek nai la hello litum ladak ese local hin pen kado ka ve litum la kethe ki ding la pen hamphang song do an pen ladak local hin pen lam thik chepaklang la hello la pen la so long Karbianglong Autonomous Council Authority atum stame RD na NP ni bisi chuniri paklang polo anparta la dalitum Bokajan along ilitung ching hon MLA lo ake hai Dr. Numol Momin Assam Legislative Assembly Deputy Speaker alang stame laso puthak RD en pon pu busi nilitum ning je thepon lo athi non amar ladak teaching staff long stame STH abang ke inuet lang non teaching along bang ke STH inutawe ande kupi pot si la 4th grade la pen 3rd grade along le STH kota pa vedel lo laso puthak abang ke chokche la pen nitum ningduk lo la pen jongsi laso puthak higher authority da RD and able litum bang ke laso interview bang nitum local hen pen boycott dun vegji pu bang si lamthi chepaklang pon alo la sinli tu mahin pen lansi Karbianglong sankurarat la pen council authority do mata chuning ri la pen nitum lamthi chepak ningdu lamthi chepaklang pon alo kardom tak perang ke abutung mada korte tum hasame ke ropilo pini nitum ke hang palang tum samya port PC ladak ke bang pot jasme ri pathek pen ki pu kang tung hela puson hello lak dadak Deithor Model College along Horengawar Cyclang lo ladak minang atum chini pon po Facebook WhatsApp along same labang solam minang kahuri dolo kasi pini abang kini tum dak Deithor local hin pen ki pu kang tung hela puson hello ladak nitum ST anwan aku tabang pangbu pon desi hadak dak OBC MOBC lahai an apang ke anwan ipon
pon ta mini tum han man ka wede la super sin tum ning duglo asinon kachini kang tung la puson hello dak Deithor degree model college a principal aning ke hang pen mate ani kamatha voi pen sila son ke claim pon ma pusini tum ke mathalo la sini tum ning kangsamse chepaklang lo la si pini la dak karbiang anglong arat dak hem phang song mate KSA tum same dopik aposi la dak nanglang dunding de dedra nang ke cherap nang ke to dun pen ladak labang so an wana ba itum kachi thi dun longji mate ke long dun je phansi ni hin pen alang itum masame chuning rilo kali polote kachi song same ni tu ang dengan same ni tu claim pon ang kokpo la sila bang so long abang putin same da karbiang anglong arat doan hem phang asong doan tum setame ladak nang cherap nang chitu dun vek nang jipusi nilihin pen same chuning ri an part me ladak Deithor ang kang along da akithe ki ding dum doan same nang lang ding de dera ladak ase ang tong nang chipi dun ji phansi puthot kadu ka ve rat phan same chuning ri lo kardong News Desk Report, Northeast Karbi Live.